tohle je Bokčinka, když má 7 měsíců. Ospinka. A Aňka si tam zatím hraje. To je věci, to je věci. Aňeli, Aně. No Aňa, no já. Teda. Jaká ty už jsi veliká. Jako celá Afrika. Da. Kopy. No ja. Nasze słoneczko. Powiedz, ja powiem kuciu. Powiedz Ania, nazywam się Ania. Ania z tatusiem. Ale Bobby, tu też, żeby ci nie było smutno. Ty palce tato lepiej swoje. Halo, Ania. Papa. Zadowolony. Bodzi, no cześć! Nas to interesuje. Rybka jest ważniejsza. No i tata, kucu. No, gdzie cię to ten tata posadził? No Milaj, ty masz się kamerę tylko dla siebie? Słoneczko, tylko dla siebie? No chyba. Ale ci do twarzy w tym, do twarzy ci w tym. Oczywiście. Kto ty jesteś? Ania czy Bogdzia? Miam. Ańko, Ania, Anioli, Ania. No tak. Sobie nasz gambler. Ať co, Filip, co děláš teďka? Řekni nám. A jakou hru hraješ? Empire. Age of Empires 3. Warships. Co jsi dělal dneska dopoledne, když jsi byl? Ano.
masz chodzić na jakiś kurs? Okej, no w moim kursie to nazywa to, co to nazywa? Summer camp. No, co masz za tyczkę, musisz nam to ukazać. Kto chce to podać? To angielska bajka, to bajka Anglii. Jedna ze ziemi. No tak, czerwony krzyż na białym, to angielska bajka. Czysta Anglia, a to co z drugiej strony tam pisze w artyczku? ABC, Simple English Party. Baca, baca. Bacinka. No ja, wyzniejsa. Baca, wyzniejsa. Bacinka, baba. Aniś, Aniśko. Ania. Tak, i oni ci nie przestali tulić wieczór. Chodź mnie przytulić. Mamo. A nałożymy nosek. A może jakieś bakterie w tym nosie? Ja przerwę tak się antybiotykami? Nie, bo ty już to masz 10 dni. Tu masz 10 dni ten kotar. No, 10 dni są. Ja chcę mieć wodę z tym.